Gasat iti Biag. Apay, anakko, buybuyaennakami met a mangmangan. Mangantayon a. Tatang. Apay manen aya? Tatang, madudog la unay ti riknak a mangbuybuya kadagiti annakko a mangmangan. Nga awan man la ti naimas a sidaenda. Idinto ta adda iti sidong ti sabali a babai ti amada a mangisangsangpet iti agkakaimas a makan kadagiti saanna met a pinutod. Ay, anakko, saan ngamin a dayta ti panunotem. Awanen ti maaramidam gapu ta nayaw-awanen ti asawam. Mangantay ketdin. Husto, anakko. Saan a nasayaat ti agsangsangit iti sangoanan ti makan. Dakayo met gayam, Nanang, Tatang. Wen, anakko. Kailiwdakayon kadagiti appomi. Isu nga immaykami. Nangyegkami iti prutas ken nateng, ta adu met ti naalami idi immulami. Isu pay a diyo gatangen. Agyamanak, Tatang, Nanang, ta uray kaskasano, sarsarungkarandakami latta. Ay, ammok ti kayatmo a sawen. Saanmi nga ayonan ti aramid ti anakmi. Dakayo ti pamiliana, isu a rumbeng koma a dakayo ti ipangrunana. Koma a, Tatang, ngem saan met ngarud a kasta. Ay, diak ammo iti daydiay a tao. Insukatnakayo. Ngem iti adda met la annakna, ay na, awan ti panunotna daydiay. Pakanenna ti dina met putot. Ay, dayta ngarud ti nasakit a panunoten, Tatang. Dakkel met ti masusueldona. Ngem awan a pulos ti maramramanan dagitoy pinutotna. Sabali ti pangip-ipananna. Ay, bay-am ta kasaritakto inton agawid. Wen, Tatang, ket agyamanak. Ngem diyo pakadanagan dagiti appoyo. Gapu ta ikagumaak nga ipaay dagiti masapsapulda. Ket pagyamanak unay dagiti tulongyo, Tatang, Nanang. Jonah, honey, awan serrekmi ita. Ibagbagada iti group chat mi. Kasta kadi, honey? Isu nga ayabam dagiti ubbing. Agpelleskayo. Rummuartayo. Ag-family date tayo man. Agpayso? Wen. Agaliwaksaytayo met a. Tapno saan nga eskuelaan ken ditoy balay laeng ti turongta. Kasta met kenka. Diak kayat a ditoy uneg laeng ti balay ti pagigianam. Diak kayat a mabambannogka. Ay na, dayta man ti kaykayatko kenka, honey. Ammom a panunoten ti pagimbaganmi kadagiti ubbing. Gapu ta ay-ayatenka unay-unay. Ken ipatpategko met dagiti ubbing. Diosko, nadagsen ti riknak gapu iti mapaspasamak iti pamiliak. Ngem saan a mabalin a sumukoak gapu ta adda dagiti annakko nga agkasapulan kaniak. Ikkannak koma iti kirad ti pakinakam tapno mabaelak ti amin. Nanang, agsangsangitka manen? Ay, saan, anak. Ania saan? Nakitak ngarud. Anakko. Ammok a ti makagapu, Nanang. Ala, bay-amon, anakko. Dinakon panunotan pay. Nanang, high school-ak itan. Isu a dimo mailibak kaniak ti marikriknam. Ania? Nanang, sipud ubingkami, kanayonmi a makita ti panagsangityo. Ket ammok a ti panangpanaw kadatayo ni Tatang ti makagapuna. Nanakemka, anakko. Ket diak ilibak a ti amayo ti parikutko. Ngem ammok a saanen a masulbar dayta. Ti laeng kiddawek kadakayo, ket ti panagsingsingpetyo, annakko. Agsingsingpetkayo koma, ta uray kastoy ti napasamak iti pamiliatayo, adayo ti magtengyo, annakko. Nasayaat met ta nakapasiarka ditoy balay, Elmer. Wen, Nanang, nabayagen daydi naudi a panagpasiarko ditoy. Wen ngarud, anakko. Kunak no nalipatannakamin. Ni Tatang met. A kaasi ti pananglipatmo iti pamiliam. Ania? Nalawag met ti imbaga ti amam, ti pananglipatmo iti asawa ken putotmo. Dakayo met, Tatang, Nanang. Ita la nga agpasiarak. Kasta pay ti ibagayo. Husto amin nga ibagbagam, anakko. Apay, kaanoka nga agpanunot? Napatpateg ti asawa ken annakmo, ngem ti kakabkabbalaymo ken dagiti siumanmo. Ammok ti ar-aramidek, Tatang, Nanang. Ipatpategko dagiti annak ni Jonah. Isu a patiek, ipategdakto inton dumakkelda. Hay, makaammoka. Ngem inton madanon ti aldaw, sapay la koma ta dimo ibaga a didaka binagbagaan. Gapu ta saankami met a nagkurang a nangbagbaga kenka. Apay, dimo kailiw dagiti annakmo? Baro ken balasangdan. Kaing-ingasmo ni Edward. Huston, Tatang. Diak kayat a pagsaritaan dagita. Anakko, agabroadak, ket napaut ti panagtrabahok idiay sabali a pagilian. Talaga kadi nga ipapatoyo ti umadayo, Nanang? Wen, anak. Agkolehiokan. Ket umadu ti paggastusam. No ditoyak laeng a mangged, amangan no diak kabaelan a gastusan ti panageskuelayo iti kakabsatmo. Sabagay, ag-high school metten ni adingko. Wen ngarud, anakko. Ket inton agbatikayo, agsingsingpetkayo, wen? Wen, Nanang, dikay madanagan. Banoranmi amin a rigrigatyo. Ken tapno makalung-awtayo met iti rigat. Wen, anakko. Dakayo ti inspirasionko iti daytoy a biag. Isu a pangngaasiyo koma, ta dikay agar-aramid iti pagparikutak. Wen, Nanang, namnamaanyo dayta. Kumusta met ti biagmo, Elmer? Nasayaat met, Tatang. Ti trabahom ngay? Kaasi ti Apo, tuloy-tuloy latta met, Tatang. Ngem iti dayta a kinapaut ti panagtrabahom, adda naipundarmo? Ay, lumaklakaykan, Elmer. Adda, Tatang. Adda met diay balaymi. Isu ti pagnanaedanmi ita. Ay, ngem sabali met ti agnanaed. Kasano no mauma ti kadendennam? No ngay panawannaka, di sika ti lugay. Saanto a pulos a mapasamak dayta, Tatang. Ipatpategnak ni Jonah. Ngem ditay ammo ti maudi nga aldaw. Isu a no siak la maysa, nasaysayaat no agpanunotkan ket agsublika iti pamiliam. Ania? Ibagbagak daytoy, Elmer, ta nasapa pay. Amangan no dumteng ti aldaw nga awanton ti masnop a pagturongam ken pagawidam. Ay, ania ngatan ti mapaspasamak kenka, honey? Nangal-alaam ngata iti dayta a sakitmo. Uyekka met nga uyek. Jonah, honey. Ay. Honey, kasano ta payen no kastoy? Saan a mabalin nga agtrabahoka no adda met ti an-annayem. Talaga nga agsardengak pay nga agtrabaho. Saan nga mabalin nga agtrabahoak. Gapu ta komplikado ti sakitko. Ay, Diyos ko. Sorry, ha. Awan maaramidek. Saan a bale, ta apaman a pumigsaak, agtrabahoak. Naalak siguro daytoy idi addaak pay iti maysa a paktoria. Ay, nalabit a kasta. Isu a mariknam ita, ta lumaklakaykan. Nisi, balasangko. Yawatandak man iti danum. Ay na, Busy-ak. Makitkitam met a kasangsangok ti netbook-ko. Pasensiakan, balasangko. Marigatanak ngamin a bumangon. Ikagumaanyo a. Rush daytoy ar-aramidek. Unayen ti kastoy. Awan pay mapangnamnamaan a tumulong kadata no adda marikrikna. Ania ti kunam? Ay na, talaga nga awan ti namnamaenyo ditoy. Saandaka met a kapkapin-ano. Ha? Dinak manen ipulpulong ken ni Nanang, a. Laglagipem, saandaka nga inayaban ditoy balay. Dakayo ti nagdisnudo nga umay ditoy. Nanang, naawatak iti nag-applyak a trabaho. Kasta kadi, anakko. Ay na, maragsakanak unay. Nagbunga aminen a panagrigrigatyo. Nakagraduarakon iti kursok. Sumarunonto met ni ading. Banag a pakaragsakak unay, anakko. Nanang, uray saankayo nga agsubli idiay abroad. Anusentayon ti panagbiagtayo, basta saantayo manen nga agiinnadayo. Ngem saan pay a nakalpas ti kabsatmo. Kasapulan nga umadayoak, ta awan met ti panggedak ditoy a nawadwad ti sueldo. Pagtinnulonganta, Nanang. Saan a nangato ti sueldok. Ngem patiek a kabaelanta. Ngem saanmo a responsibilidad ti kabsatmo, anakko. Ammok dayta, Nanang. Ngem kastoy ti situasiontayo. Isu nga agtinnulongta a mangpaadal iti kabsatko. Ay, nanakem dagiti annakmo, Carmelita. Wen, Tatang. Maragsakanak, gapu ta napasnekda iti panagadalda. Ay, wen a, saan a nasayang ti panagsakripisaom. Wen, Tatang. Ngem, makariknaak latta iti liday para kadakuada. Gapu ta nariknada ti rigat gapu iti inaramid ti amada. Adda itaka man a kunakon. Saanak met nga istrikto nga asawa, Tatang. Inaramidko met amin a pagrebbengak kas maysa nga asawa. Resrespetuek met. Ik-ikkak met iti panawenna para iti bagina. Ken diak paritan a sumurot kadagiti gagayyemna. Ngem apay nga inaramidna kaniak ti kastoy? Ay, nakunamon. Nagbalinka a nasayaat nga asawa, ngem nagaramid met latta iti saan a nasayaat. Kayatna sawen, isu ti ayan ti parikut. Isu a kunkunak iti bagik, nga ania aya ti adda iti sabali a tao nga awan kaniak? Kuarta ngata? Kinabaknang wenno ania? Dimo pakariribukan dayta, anakko. Gapu ta agdadata ti asawam ti ayan ti parikut. Hay! Buisitka, laklakayan! Ammom a mangmangan ti tao? Agduldul-oka ketdi? Pasensiakan a, balasangko. Sabali ti riknak ngamin a. Nina, aguyek pay laeng! Pasensiakan. Diak malakyan ti aguyek. Ti kunayo ketdi, awan manaknakemyo, ken dugyotkayo ketdi, a! Ay, buisit! Napukawen ti ganasko a mangan gapu kenka, laklakayan! Nanang, mabuisitak iti dayta a lakay. Apay kadi, anakko? Ay na, nakadugdugyot. Dina ammo nga ilugar ti panagdul-okna. Uray adda mangmangan, agdul-udul-ok ketdin. Masakit ni uncle-mo, anakko. Isu a maawatam koma met. Isu laeng met ti masakit a kasta. Ti kunayo ketdi, talaga a dugyot. Hay, maariyakak! Ay na, saanka nga agkasta-kasta man, anakko. Inka man ketdi labaan dagiti kawesna. Ay, no way! Diak kayat, Nanang. Diak kayat ti aglaba iti mureng ti saanko met a kapkapin-ano. Nalabeskan, Nessie. Dimo kadi mapanunot dagiti sakripisiona para kadakayo? Sipud ubbingkayo? Saanko a dinawat dayta. Ay, basta! Papanawenyo dayta. Isubliyo no sadino ti nakaal-alaanyo kenkuana. Ah! Nagbastoskan, Nessie. Awananka iti utang a naimbag a nakem. Kabaelanka balay dayta a lakay? Ania? Saan kadi nga imbilinko kadakayo a papanawenyo idi pay la koma agsapa? Ta diak kayat a makita ti nagalas a panagruprupana! Nesi, anakko, pangaasim koma met ta saan a kasta ti panagsasaom. Laglagipem a sipud ubbingkayo kadagiti kakabsatmo, isu ti timmakder nga amayo. Ay, nanang, diak kiniddaw kenkuana dagiti ginastosna kaniak. Isu ti nagdisnudo. Ngem saan laeng a kuarta ti impaayna kenka, anakko. Pammateg, suporta ken aminen. Isu ti nangako iti amin a responsibilidad ti maysa nga ama para kadakayo. Ha? Kas iti kinunak, nanang, diak kiniddaw dagita. Dakayo ti ayanna dayta. Ken maysa, paset ti ayan-ayatyo idi dayta. Ania? Kabaelam nga ibaga dayta kaniak nga inam? Awananka iti respeto? Awanen ti adu pay a sao, nanang. Papanawenyo dayta kunak. No diyo kayat nga agbanag laeng a nakakaasi ditoy. Ay-ayatenka, Elmer. Ammom dayta. Ngem pakawanennak koma. Jonah. Diak kabaelan a tubngaren ti anakko. Natangigda. Ket diak kayat nga agbanagka laeng a nakakaasi ditoy. Nagsakit para kaniak. Ngem panawen siguron tapno agsinata. Ania? Kas iti nakunak, diak kayat nga agbanagka laeng a nakakaasi ditoy. Ken maysa, amangan no daytoyen ti wagas ti Namarsua tapno mariingta iti nabayagen a basol nga ar-aramidenta. Agawidkan idiay iliyo. Adda kenka no asino ti sangpetam, no dagiti dadakkelmo wenno ti asawam. Ania? Ulitek ti agkiddaw iti pammakawan, Elmer. Ipatpategka nga masapul nga agsinatan. Dika madanagan. Adda bassit nga urnongko, ket isu ti aramatem nga agbiahe. Itulodka idiay paradaan iti bus. Anian ti kastoy? Pakawanennak koma. Kasta met dagiti annakko. Pakawanem ida no dida masubadan ti kinaimbagmo kadakuada. Sige. Pumanawak. No awanen lugarko iti daytoy a pagtaengan, a siak a mismo ti nangipundar. Ay, sika kadi dayta, Elmer? Wen, nanang. Ay, anian ti kasta a langam, anakko? Mano laeng ti tawenmo, ngem naglakay metten ti langam. Gapu daytoy ti nadagsen a sakitko. Ala, ala, agtugawka. Ken apay ngamin a nagdakkel dayta bagmo? Ditoyakon nga agyan. Ania? Pinapanawnakon da Jonah. Kadurmennak ngamin dagiti annakna. Ken kanayonda a pasakitan ti riknak. Ania? Dayta ti pudno, manang. Kadurmennak dagiti imbilangko a pudpudno nga annak. Imutandak pay ti makan. Didak respetuen dagiti impundarak iti balay. Ket ita, inabogdak a kasla manok. Gapu ta ammoda a didakon pakairanudan. Ay, unayen. Ammok ti kayatyo nga ibaga. Ngem siakon a mismo ti mangibaga, nanang. Daytoyen ti bunga ti aramidko. Ti panangbaybay-ak kadagiti agiinak. Ay. No koma diak binaybay-an ida. No koma ta impangpangrunak ida. Saan a kastoy ti nagbanagak ida. Saanak siguro a nagsakit. Mangmanggedak pay la koma siguro para iti masapsapul dagiti agiinak. Ket naragsakkami nga agdedenna. Ala, husto, anakko. Aginanaka pay ta ne. Uyekka nga uyek. Saan a bale. Ta awan ti makunaan a ladaw para iti tao a kayatna ti agbaliw. Adu pay laeng ti gundaway, anakko. Agbalbaliwka, ket agkiddawka iti pammakawan iti asawam. Nangruna kadagiti annakyo. Ulitek ti imbagak. Pakawanennak kadagiti nagkurangak kadakayo, annakko. Adu ti nagkuranganyo kadakami. Adu met ti nadaras a pinasakitanyo ni Nanang. Sipud ubingkami, agingga ita dimmakkelkami. Anakko. Nakakaasi ni Nanang a nangisaksakad kadakami. Dandani malipatanna payen ti bukodna a kasapulan. Maipaayna laeng dagiti masapsapulmi. Awan maisungbatko dita. No di ti agkiddaw iti pammakawan. Ngem, ipagpagapumi met laeng ken ni Nanang. Isu nga awatendakayo ditoy balay. Gapu ta ammok a managayat ti inami, ken nakasagana a mangpakawan kenka, ken mangtulong kenka nga agamiris ken agbaliw no saan a naladaw ti amin. Dinak kadi mapakawan, anakko? Naanus ti inami. Dinakami insuro nga agimula iti sakit ti nakem. Ngem uray ania ti ar-aramidenmi, saanmi latta a malipatan ti panangbaybay-anyo kadakami. Isu a diyo koma namnamaen ti kinadungngomi kadakayo. Mabalin siguro a maipaaymi kadakayo ti respeto. Ngem ti ayat ti maysa nga anak, diak maipasugurado. Ta wen pay siguro ti palabasanyo, sakbay a mapasamak dayta. Aminek a basolko ti amin. Isu nga awatek no ania ti pangngeddengyo. Nagyamanak latta gapu iti panangawatyo kaniak ditoy balayyo. Ti panangilukatyo iti ruangan para kaniak. Kas iti nakunak, insuronakami ni Nanang iti kinasayaat. Ngem, pakawanennakami koma. No ita pay laeng, adayo ti riknami kadakayo. Tatang. Agyamanak. Umdasen nga inawagannak iti tatang. Nagasatak. Ta naaddaanak iti nanakem nga annak. Ngem nagsayangak iti kanito. Ngem ikarik, agpaimbagak, ket litupak dagiti nagkurangak kadakayo. Adda latta dagiti pagbiddutan, ngem adda met kanito ti panagbabawi. Gagayyem, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan ditoy dramatayo, Gasat iti Biag. Isagsagut kadakayo ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay.